Ахьмадул-Хьаджи шахиду. Делан къинхетам цуьнца на завершающей стадии ду, тӀаьхьара йиссина благоустройство дӀаеш ду, некъаш а охьадоккхуш ду. Общестроительный белхаш дӀабирзина, чуьра помещенеш хьацӀанъеш, уьш дӀа арабовлуш бу, арахь беш болу болх а уже основной бина баьлла, шиъ кхузахь парк ю, дехьа, лакхахь, кхузахь порядка 16 тысяч квадратных метров. Дорожное полотно где-то 2 километра 300 метров никъ бу кхузахь, общая квадратура порядка 18 тысяч квадратных метров йолуш дан. Тротуар долу меттиг хьаеччи, иза кхин а цхьа плюс 10 тысяч квадратных метров йиш ю. Иштта цхьа Делан къинхетамца озеленение шайга практически дӀаезна. Дика хир ду хӀокху чу богӀуш болчу нахе объяснить деш хьалха, дехьа 231 таунхаус дӀаеллера, 231 семья. ХӀокхахь еш йолу парк, маьждиг, хьужар, и шадерг хӀума хӀара таунхаус вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа Ӏаза къобалдойла, цуьнан цӀарах фондо еш ю, яйина. Чу бахчахьана болчу массо а условия йолуш, чохь мебель кхаччалц, хӀокхахь болу бахархошка, хӀокхахь мел деш долу хӀума шайна деш дуй хууш, вай дадина дӀадахарца туьа кхидӀа а и лардеш, иштта цу тӀехь мел само еш хӀума де ала деза. Вай гӀала цӀена хила езаш ю, хаза хила езаш ю, хӀора дийнахь хьабогӀуш хьеший бу, туристаш бу, значительно, стремительно йоккха развитие ю массо а сферехь хьалаьцна. Вай езачу хан чохь вай паччахьий, вай меттахь волу, вай меттан Айман-Хьаьжий, Дала сагӀа дойла мел деш дерг хӀокхахь болу бахархой. Вай езачу хан чохь шайн хӀусам хилар доккха хӀума ду, почти 2 миллиард бохург, цу йоккха сом ю. Шен долахь хӀусам йоцучунна дика хуур ду иза, мел доккха хӀума ду чу ваха хӀусам хилар. Вай дайша даим чу бан хӀусам нисъян гӀерташ баьхкина, хӀокхахь цхьана дийнахь хьан дахар дӀатардеш санна, кхин къахьега а ца дезаш хьайн хӀусам ян гӀерташ, кхечу хӀусам юкъана чу вахана кхидӀа хьайн кхио ма беза, доьзал кхиош, хьайн маьрша махкахь, хьайн болх беш хьанал, хьайн ваьхчахьана массо а условия ю хьуна. Юха маьждиг ю, хьужар ю, дехьа, сехьа шиъ парк ю, муьлххачу агӀор вахча тӀаккха. Школа, садик. Школа, садик ю, керла дӀайиллина йист юха. Шайга условия хӀокхахь йолуш ю. Дала мукъалахь, хӀара санна долу денош вай махкахь хӀора дийнахь боху санна хуьлуш ду, кхидӀа а хир ду аьлла вай дог тешна ду. Цу тӀехь вай паччахьан ниятонна хууш ду, нахана массо а агӀор вуьйцучунна хьажа, царна дика болх хилийта аьлла, дийнахь буьйсанна эцарехь охьавиллачу араваьлла иза вай дуьххьарлера паччахьан команда беш бу. Цу тӀехь кхидӀа вай мэрин вахархоша массаьрца совместно. Иццалц ма бара болх беш, охьавиллар ду-кх вай. Дала мукъалахь.